Shalom, selamat hari Minggu anak-anak semua. Kita mulakan ibadah sekolah minggu online kita pagi ini dengan doa mula. Mari kita kunci tangan, tunduk kepala, dan berdoa. Bapa kami yang di syurga, kami bersyukur atas semua berkat yang kami terima daripada Bapa di dalam kehidupan kami. Kami mulakan ibadah online kami pada hari ini dalam nama Allah Bapa, Anak dan Roh Kudus. Amin. Hari ini ku rasa bahagia berkumpul bersama saudara seiman. Tuhan Yesus telah satukan kita tanpa memandang di antara kita. Bergandengkan tangan dalam kasih, dalam satu hati, berjalan dalam terang kasih Tuhan. Kau sahabatku, kau saudaraku, tiada yang dapat memisahkan kita. Kau sahabatku, kau saudaraku, tiada yang dapat memisahkan kita. Kita hapus COVID-19, Tuhan Yesus Kristus. Hai anak-anak yang dikasihi Tuhan, mari kita berdoa untuk persembahan pada hari ini secara online. Tunduk kepala dan kita berdoa. Ya Bapa, kami kenal Engkau melalui anak-Mu Yesus Kristus yang Maha Kuasa dan Maha Pengasih, Pencipta langit dan bumi dan segala isinya. Berkatilah uang persembahan ini untuk pelayanan dan aktiviti guru, untuk sekolah, untuk anak-anak sekolah minggu. Dan ajarilah mereka untuk memberi uang persembahan dengan penuh sukacita di dalam hati. Seterusnya, permintaan kami mohon dalam doa Bapa kami. Bapa kami yang di sorga, dikuduskanlah nama-Mu, datanglah kerajaan-Mu, jadilah kehendak-Mu di bumi seperti di sorga. Berikanlah kami pada hari ini makanan kami yang secukupnya, dan ampunilah kami akan kesalahan kami, seperti kami juga mengampuni orang yang bersalah kepada kami. Dan janganlah membawa kami ke dalam pencobaan, tetapi lepaskanlah kami daripada yang jahat, kerana Engkaulah yang mempunyai kerajaan dan kuasa dan kemuliaan sampai selama-lamanya. Amin. Amin.
masa untuk cerita Alkitab. Sebelum itu, mari kunci tangan dan kita berdoa. Tuhan, Bapa kami yang baik, sebentar lagi kami mau belajar melalui cerita Alkitab-Mu. Mohon Tuhan menolong kami. Amin. Hai adik-adik, apa kabar? Saya ada soalan. Pernah tidak kamu bayangkan kalau haiwan peliharaan kamu seperti kucing, anjing, arnab, tikus, hamster, ikan, kura-kura, tiba-tiba boleh bercakap? Tentu seronok kan? Tapi realitinya amat sukar untuk kita faham bahasa penyu, kucing, ataupun haiwan lain. Kita hanya faham bahasa manusia, bukan bahasa haiwan. Begitu sebaliknya. Hari ini kita mau mendengar satu kisah benar yang sangat pelik tentang seekor keledai yang boleh bercakap. Suatu ketika dahulu di Perjanjian Lama, adalah seorang lelaki yang bernama Biliam. Dia diminta oleh seorang raja yang jahat bernama Raja Balak untuk mengutuk umat Tuhan, yaitu bangsa Israel. Walaupun Tuhan sudah memesankan kepada Biliam melarang dia untuk pergi berjumpa dengan raja yang jahat itu, namun Biliam dekil dan tetap menunggang keledainya untuk pergi berjumpa raja itu. Semasa di perjalanan, ada beberapa perkara pelik yang dialami oleh Biliam, yaitu halangan yang pertama. Tiba-tiba keledai Biliam lari masuk ke padang. Biliam marah lalu memukul keledainya. Dia tidak tahu sebenarnya keledai itu nampak malaikat Tuhan berdiri di tengah jalan memegang pedang yang terhunus tajam. Halangan yang kedua. Di sebuah lorong sesampainya Biliam, lorong yang sempit, keledainya pula sekali lagi nampak malaikat Tuhan menghalang laluan. Karena takut, keledai itu merapatkan badannya ke dinding batu sampaikan kaki tuannya Biliam tersepit. Tentu kesakitan kan si Biliam? Lalu si Biliam ini pun semakin marah dan memukul keledainya. Halangan yang ketiga. Di tempat yang paling sempit, keledai itu langsung tidak boleh lalu. Jadi, ia terus meniarap di atas tanah. Biliam mengamuk dan memukul keledainya dengan tongkat sekuat tenaganya. Karena dia geram. Keledainya degil, tidak mendengar arahannya. Tiba-tiba, mukjizat Tuhan terjadi. Keledai itu membuka mulutnya lalu bercakap dalam bahasa manusia yang Biliam sendiri faham. Apa salah saya sampai tuanku pukul saya 3 kali? Tanya keledai itu. Biliam yang tengah marah menjawab, sebab kamu buat saya nampak bodoh. Kalau ada pedang, dah lama saya habiskan kamu. Kemudian Tuhan membuka mata Biliam. Barulah Biliam nampak malaikat Tuhan yang garang sedang berdiri berhampirannya di situ. Malaikat itu berkata, Biliam, kalau keledai ini tidak mengelak tadi, sudah tentu kamu sudah tidak bernyawa lagi. Dan keledai ini yang akan hidup. Dan dia yang menolong kamu. Biliam terus melutut. Dia sadar akan kesalahannya. Dia meminta ampun, meminta maaf, dan sadar bahwa dia telah melakukan kesilapan karena tidak mendengar kata Tuhan. Hebat kan kuasa Tuhan? Tuhan boleh gunakan apa sahaja, termasuk seekor keledai, untuk mengingatkan kita supaya taat kepada firman-Nya. Selepas mendengar cerita ini, mari kita belajar 3 hal penting. Pertama, Tuhan berkuasa melakukan mukjizat. Seperti ia membuat keledai yang Biliam tunggang pandai berkata-kata
untuk menghentikan rancangan Biliam yang salah. Yang kedua, kita kena belajar terima teguran Tuhan sesuai dengan firman-Nya. Oleh itu lembutkan hati untuk menerima teguran, bukannya menjadi marah atau degil seperti Biliam apabila rancangan kita terhalang, maksudnya tidak sesuai dengan kehendak Tuhan. Yang ketiga, taat perintah Tuhan dan hanya melakukan yang benar. Taat larangan Tuhan, patuh nasihat ibu bapa atau guru sekolah minggu atau guru di sekolah yang sudah tentu menyayangi kita. Mereka pasti mahu yang terbaik untuk kita. Mari kita tutup cerita ini dengan berdoa. Kunci tangan, tutup mata dan kita berdoa. Tuhan Yesus yang baik, terima kasih karena kami sudah mendengar kisah yang hebat hari ini. Terima kasih karena Engkau sentiasa menjaga dan menyayangi kami. Tuhan, tolong kami supaya tidak menjadi degil seperti Biliam. Lembutkanlah hati kami untuk sentiasa mendengar nasihat ibu bapa, guru-guru, dan terutamanya menurut firman-Mu. Kami mau belajar menjadi anak yang taat dan setia kepadamu setiap hari. Dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa. Amin. Tuhan memberkati. Jumpa lagi di minggu depan. Pujilah Dia karena segala keperkasaannya. Pujilah Dia sesuai dengan kebesarannya yang hebat. Adik-adik, mari kita berdoa sebagai penutup doa kebaktian kita pada pagi hari ini. Dan saya ajak kamu berdoa, tunduk kepala. Marilah kita pulang dengan membawa berkat Allah kita, anugerah Tuhan Yesus Kristus, kasih Allah Bapa, dan persekutuan Roh Kudus menyertai kamu sekalian. Amin.